Li ta bai pa tudu kauverdianus ki tene sonhu amerikanu pa nu odja modi ki nu sa ta vive nes mumentu li dentu Stadus Unidus. Tudu kauverdianu ki tene gana ben Kau Verdi pa es pensa pa es odja Stadus Unidus é sabi ba ten ka sabi tanbe. Nu ta vive atraves di baxu munti difikuldadi. Pur izénplu, nu ten txeu friu, nu ten txeu txuba, nu ten txeu jelu, nu ten ki ta trabadja. Má gósi li nhos odja nha pá li, nhos odja modi ki N sta li, sta li, N sta déntu es meiu li, ta faze es vídiu pa manda pa tudu nhas povus kauverdianu pa odja modi ki nu sta li na Mérka, déntu jelu, déntu friu, déntu txuba, déntu di tudu kuza. Má simé nu sta li, nu ta trabadja, ah. Pa nu lidikira tudu povus kabuverdianus modi ki sta la la na Cabo Verde. Nhos goza di Cabo Verde, nhos pasa sabi ku Cabo Verde, pa Cabo Verde ri di sabi. Li na Merka li é sabi, ba ten ka sabi tanbe. Pur isu N ta fla nhos, nhos goza, nhos disfruta, pamodi li nes tera li é nos é skravu di guvernu. Nhos obi? Anos é skravu di guvernu sima nhos ata odja li. Nhos oia, nos bandera senpri riba la, nu sa ta pasa un tormenta muntu forti, i apezar di tudu nu sta li ku pá, nu tene pá li sin li pa nu linpa karu, sinti nu emo karu sta li, nu sa ta emo nu sta li, situason sta difisil, arvuri nhos emo sta la, tudu sta difisil, pur isu N ta dizeja tudu kauverdianu pa disfruta di nos naturalesa ki nu ten dentu Kabu Verdi. So, onda kriolu, N sta ku nhos, nhos sta ku mi, ka nhos diskese nunka, N ta ama nha tera txeu, Kabu Verdi, one love.